Nir mal kɛ nhiam. Ti kɔn kɛ lɛr mi go̱o̱r liɛŋ. Lɛr mɔ bi rɛy wi̱c kä Greater Upper Nile State, kä Malakal. Ɛnɔ, ca lat ɣöö tëëkɛ dieny ti ca nɛn ti go̱r kɛn ɣöö bikɛ wä rɛy wec kä Nasir kiɛ kä Ulaŋ. Ɛnɔ, kɛ ruacdan ca lat gɔaaɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ kɔr kä mi ci kɔn subscribe kä Nuer Online TV channel, kä ci kɔn comment, kä ci kɔn nyuak ni di kɔkiɛn. Guayɛ ɛn information banɛ liŋɛ, ca lat ɣöö nɛnɛ ben nyuɔth thurɛ dɛ ti thurɛ dɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ca diec ni nɛn rɛy wec kä Malakal kä Upper Nile State. Ti lat kɛn ɣöö go̱o̱r kɛn wä kä Nasir County. Dee kɛ wä kä Nasir kiɛ dee kɛ wä kä Ulaŋ. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tin kɔn in dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö bikɛ wä thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ mi la thiec. Ɛŋu mi bi kɛn wä go̱r kä Nasir kiɛ kä Ulaŋ? Dee raan dee rɔɔdɛ thiec kiɛ dee guic ɛn ɣöö ɛŋu mi ba wä go̱r ɛ dieny rɛy wecin wi̱nɛ mi. Caru dee ra wä di mi guic ɛn ɣöö wä dieny kiɛ ca lat ɣöö wä dieny ti dieny Malakal ti te rɛy wec kä Malakal wä kɛn kä Upper Nile bä thurdɛ bɛ nyuak yɛ kɛɛl piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ gua̱a̱th tɔt. Mi nhiam mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi dieny jɛ wä go̱o̱r rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Kiɛ ɛŋu bi kɛn ɛ go̱o̱r kä Nasir. Ŋa̱c nɛ jɛ ɛn ɣöö gua̱th tëë kɔn tëë kɛ rɔl ti ci tuɔɔk. Kɛ rɔl ɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee dieny tëë kɛ ben. Kiɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kui̱c kɔn ɛ duŋni ɣöö tëë kɛ rɛw dup rɛw ti bɛ lat kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn piny gua̱a̱th ɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam, Thuɔl Meny. Cia liŋ ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan, ca wut cɔal kɛ Johnson Oluny ca jɛ kuany. Ca kuany lo̱c jɛn, bɛ mec bɛ kɛ kɛp kä kuany ɛ kumɛ South Sudan Kiir Mayardit. Wa bɛ mec bɛ kɛ kuany tet kä hali kɛn ri kɔn la ji̱ da̱a̱ wi̱c kɛ wa kɛn ti kɛn kɛ mec ti te ni kɛn wa bɛ kɛ woc. A mi ma guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bi kɛn mec bi kɛn kɛ thol ten hali diɛw jɛ bɛ backfire mɛth kɛ ɣöö ci tam dee mec dee kɛ thol kɛ jɛ tet kä hali in tam kä ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö la na rual. Mec dee kɛ thol ɛn mi ci mal cɛ kɔn ben, kiɛ ci naath ci kɛn tekɛ mar kam ni kiɛn. Rɛwdɛ, dɔ̱ŋ dee ra ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ dieny ni tëë wal bi kɛn kɛ bi gɛr dieny tin kɔn la gua̱c kɛn ni kɔn te rɛy wec kɛ Nasir la ji̱ wec Nasir. Ŋäc kɔnɛ many time tëëkɛ clashes ti la tuɔɔk kam civilian kɛnɛ soldiers ala South Sudan People Defense Force, SSPDF. Kä rɔl tɔ̱, mi la tuɔɔk thi̱n, dɔ̱ŋ dee tuɔɔk wä bakɛ gɛr, bikɛ lɛ wä wi̱c dɔ̱diɛn kɛn ni kɔn tin te rɛy wec kɛ Nasir. Kɛ kɛn lathɛ kɛ gua̱th ɛmɔ ni wal cɛ jɛny ɛlɔ̱ŋ. Kɛn dup rɛw ti kɛ dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee kɛn bi go̱r rɛy wec kɛ Nasir. Banɛ thur nɛmɛ ban ji̱ kui̱c kɛɛl. Thur mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p mi ca la do̱ ni ti ca kɛ nɛn, you know. Nɛn ca nɛn kɛ ca nɛn lo̱ kɛn tekɛ rɛy wec kä Malakal, kä Upper Nile, Greater Upper Nile State. So guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti bi jiɛɛn bi rɛy wec kä Nasir kiɛ bi wä kä Malakal. Kua jɛ lɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛŋu bi kɛn ɣöö lɛl kiɛ nɛy bikɛ jiɛɛn rɛy wec in wi̱n mi duŋni ɣöö kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca ruac mɔ ca jɛ lat kɛ jɛ, ɛ ɣöö guic jɛ ɛn ɣöö kɛn bikɛ wä rɛy wec kä Nasir jiɛn ni ran go̱o̱r dee nyuak jɛ kɛɛl. Ŋa̱th jɛ ɛn ɣöö bikɛ wä rɛy wec kä Nasir kɛ dup rɛw. Duɔ̱p in nhiam ŋäc yɛn ɣöö Thuɔl Meny. Duɔ̱p rɛw dee bikɛ dieny ni tëë wal bi kɛn kɛ gɛr. Ɛnɔ mi cɛ kɛn lo̱c ci kɛn Thuɔl Meny bikɛ dieny ni tëë wal bi kɛn kɛ gɛr. Ɛnɔnɔ kɛn dup da̱ŋ rɛw kɔn di yɛn ŋa̱c kä kɛn dieny ti ca nɛn gua̱th mɛ kɛ thurä mɛ. Jɛn dan go̱r dee nyuak kɛ yɛ, kɛ jɛn gua̱th mɛn bia tekɛ mal. Bye bye.